Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Нумаях пулмасть Чӑваш Республикин искусствисен тата Казахстан культурин тава тивӗҫлӗ деятелӗ, режиссер, драматург, поэт, куҫаруҫӑ, этнотеатровед Иосиф Дмитриев-Трер хӑйӗн юбилейне паллӑ турӗ. Ҫавӑнпа та эпир паян ӑна хамӑр пата тӗпеле чӗнес терӗмӗр. Сывлӑх сунатпӑр сире, Иосиф Александрович. Сывлӑх пултӑр пурне те. Халӗ эпӗ каласа тухрӑм ӗнтӗ, сирӗн пултарулӑх тӗрлӗ енлӗ, эсир хӑвӑра ытларах режиссер пек куратӑр пулӗ. Ҫапла пулмалла, мӗншӗн тесессӗн эпӗ театрта халь режиссерта ӗҫлетӗп. Тата вӑл этнотеатровед тени вӑл пӗр вӑхӑтра пулнӑ. Поэзипе пӗр вӑхӑтра, тепӗр вӑхӑтра асапланнӑ темелле-и ӑна, интересленнӗ, кӑсӑкланнӑ темелле-и. Драматург пуҫа килсен пушмак е ирӗксӗртен кинеми мӗншӗн тесен кирлӗ чухне ҫеҫ. Эп хам та чӑваш драматурги ыйтӑвӗсемпе кӑсӑкланнӑ пирки ҫын пек ыйту сиртен. Эсир калатӑр, пӗр интервьюра чӑваш драматургийӗн нимӗнле хӑйне евӗрлӗх те ҫук, вӑл совет вырӑс драматурги йӗрӗпе пырать тетӗр. Аплах каламан пулӗ, мӗншӗн тесессӗн эпир чӑвашсем Раҫҫей варринче пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас, эпир яланах вӗренекенсем пулнӑ. Яковлевран пуҫласах эпир яланах вӗреннӗ. Пире яланах вӗрентнӗ. Эпир яланах тӗнчепе мӗнле калас танлаштарсан е тӗнчере хамӑра вӗренекенсем пек туйнӑ. Пиртен яланах ҫӳлти пур. Ҫӳлти пур, а эпир аялтисем е анатрисем, турисем тата анатрисем тенӗ пек чӑвашсем пур вӗт. Апла пулсассӑн шутласассӑн вара чӑваш драматургийӗ кӑна мар. Эп ҫакна вуласассӑн пӗр енчен кӳреннӗ туйӑмӗ те ҫуралчӗ пек, тепӗр енчен шухӑша кайрӑм. Ун пек шутласассӑн апла тутар, пирӗн кӳршӗсен те, чи ҫывӑх кӳршӗсен, тутарсен те, удмурт, мордвасен те. Тӗрӗсех пулӗ, мӗншӗн тесессӗн эпир пирӗн пурте эпир мӗнле калас совет ачисем. Эпир нихӑҫан та совета тытса тӑраканнисем пулман, эпир совет ачисем. Ҫавӑнпа тутарӗсем те, вӗсем хӑйне евӗрлӗхне ытларах палӑртаҫҫӗ пулин те, вӗсем те совет ачисем, Пушкӑртӑн та, Удмурт ҫармӑссен те, пурте вӗсем совет ачисем. Ҫавӑнпа та пирӗн калӑпӑр Николай Терентьев халь ҫав тери хисеплӗ мӗн тунӑ, анчах та унӑн чи паллӑ мӗннисем, пьесисем халь вӑл «Ҫӗрпе хӗр». Леш совет идеологипе таччӑн ҫыхӑнман япала. Вот. Е комедисенчен хӗрӗме калам, кинем илт. Енчен те чӑваш драматурги пирки калаҫа пуҫларӑмӑр пулсассӑн, эсир лартнӑ пьесӑсене пӑхсассӑн, вӗсем хушшинче хӑвӑрсӑр пуҫне икӗ чӑваш драматурги кӑна. Эсир Федор Павлова лартнӑ тата Александр Пӑрттана андеграундне, ну, эсир ӑна сцена ҫине вӑл пурин те, пур, пур ҫӗрте те пӗр хӗвел. Кирек ӑҫта та пӗр хӗвел. А, кирек ӑҫта та пӗр хӗвел. Мӗншӗн икӗ чӑваш драматурги кӑна? Ытларах эсир лартнӑ сӑмахран латыш драматургисенчен Латви вырӑс, Вампилова лартнӑ, ытларах Скандинави авторӗсене лартнӑ, ну, Шекспир, паллах, лартнӑ эсир. Ну, Шекспира вӑл мюзикл. Вӑл тӗрӗссипе каласассӑн драма спектаклӗ мар, вӑл кӗрлемелӗх, савӑнмалӑх, шавламалӑх спектакль. А, но Федор Павлова юрать тӳр килнӗ лартма. Мӗншӗн тесессӗн вӑл чӑваш драматургийӗнче классик ҫеҫ мар, вӑл чи лайӑх пьеса. Унӑн комедийӗ, комедийӗ те леш мӗн ятлӑччӗ-ха вӑл? А? Сутра. Сутра. Вӑл та, мӗнле калас, классикӑллӑ япала. Анчах та ӑна ниепле те паянхи куҫпа пӑхса, паянхи театр куҫӗпе пӑхса ҫӗнӗрен лартайман-ха. Эп ӑна тахҫан ҫамрӑк чухне Крупская садӗнче Чӑваш академи театрӗн артисчӗсем выляни кӑтартнине астӑватӑп. Халь унтанпа вӑл таврӑнмарӗ. Ялта пырать-ҫке. Ялта вӑл манӑн ялта вӑл пач урӑхла ялта. Академи драма театрӗнчи ялта вӑл пач урӑхла ялта. Урӑхла шухӑшланӑ, урӑхла лартнӑ япала. Каялла ыйту патне таврӑнар. Урӑх чӑваш драматургӗсем, ытти чӑваш драматургӗсем сире нимӗнпе те илӗртмерӗҫ-и? Чи малтанах, ну, эп илӗртнӗ те пулӗччӗ, анчах та эпӗ, мӗнле калас, 89-мӗш ҫулта театртан кайнӑ. Гуманитари институтӗнче, ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта... Унта ҫак кӗнекене ҫырнӑ. «Этнотеатральные формы в чувашском обряде» кӗнеке. Эсир унта ӑслӑлӑхпа таччӑн ҫыхӑнса ӗҫленӗ. Чӑваш драматургийӗнчи халӑх театр формисене шыраса тупатӑр эсир. Ӑна халиччен никам та шыраман та, эп шыраса пӑхас терӗм те чӑнах та тупрӑм. Эсир пӗр интервьюра калатӑр, е ҫырнӑччӗ, е вуланӑччӗ. Мӗн тетӗр, сӑмахран, чӑваш халӑхӗ оперӑна килӗштерсех кайма... Эп хам та сӑмахран ӑнлансах каймас оперӑна. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхне вӑл итлемелли япала мар, курмалли япала кирлӗ тесе. Унта ҫеҫ мар пулӗ, мӗншӗн тесессӗн каллех вӑл эпир вӗреннӗ япала, пире вӗрентнӗ япала. Эпир, мӗнле калас, чӑваш опера сцени ҫинче мӗнле те пулин Италине ӗмӗрне те ҫитейместпӗр паллах. Пысӑк театрне те ӗмӗрне те кӗрейместпӗр. Анчах та пирӗн хальхи вот опера театрӗнчи виҫӗ хӗрача пур. Вӗсем тӗлӗнмелле хитре юрлаҫҫӗ вӗт-ха. Вӗсене итлеме кӑмӑллӑ. Вӑл ҫапла пуль-ха. Анчах та эпир чӑваш менталитечӗ патне таврӑнсассӑн, апла пулсассӑн эпир ытларах вӑйӑ кӗтетпӗр-и театра пырсассӑн? Вӑййа епле ӑнланан? Е вӑйӑ тесе эпир валли-шали вылянине, ача-пӑча вӑййине ӑнланатпӑр пулсассӑн вӑл пӗр япала. Анчах та вӑйӑ, калӑпӑр, ҫӳлте шевле вылять-ҫке, тур савӑнса тӑрать-ҫке, вылянине-кулнине тур итлесе тӑрать-ҫке. Пирӗн уявсем, пирӗн вӑйӑсем, вӗсем Турра чысланӑ чухне ирттерекен вӑйӑ. Турра чысланӑ. Ҫут ҫанталӑка чысланӑ, уйӑха хӗвеле, ҫӑлтӑра чысланӑ вӑхӑтри япаласем. Ҫавӑнпа та ача-пӑча вӑййинче те ӗлӗкхи сийсене тупма пулать. Вот. Ваттисен вӑййисенче те, вӑл ваттисен кӗлӗ тунинче те, вӗсен чӳкӗнче те, уяв вӑхӑтӗнче чӳкӗсенче те, калӑпӑр, тапӑсенче. Хӑй туррине пӑрахнӑ халӑхӑн пуласлӑх ҫук. Чӑваш пӗтсен чӑваш тӗнче пӗтет тени. Чӑваш тӗнӗ пӗтсессӗн чӑвашӗ пӗтет пуль. Вот. Чӑваш пӗтсессӗн Чӑваш пӗтсессӗн чӑваш пӗтет. Эсир чӑваш халӑх чӑваш халӑхне виҫӗ уйӑраттӑрччӗ. Чӑвашсем. Чӑвашсем малтан. Хӑйӗн тӗнӗпе пурӑнакан паянхи чӑвашсем, чӑвашсем. Унтан леш, мӗнле калас, бюджетра ӗҫлекенсем бюджет патшалӑх шайӗнче е патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекен чӑвашсем. Вӗсем чӑвашла пӗлсен те пултараҫ, пӗлмесен те пултараҫ, ытларахӑшӗ пӗлет. Тата чебрашсем, Чебоксарская Раша. Вот. Вӗсем, мӗнле калас, вӗсем чӑваш пулса ҫуралнӑ, анчах та ерипен-ерипен вӗсене, мӗнле калас... Чӑвашран хӑпса пыраҫҫӗ. Чӑвашла калаҫма пӑрахаҫҫӗ. Пӑрахаҫҫӗ, пӑрахтараҫҫӗ, ӑна та манмалла мар. Сирӗн сӑвӑсене вуласа тухрӑм та, аксӑвӑ ячӗсем те мӗне тӑраҫҫӗ сирӗн? Пӗри Ӑрӑм поэми ятлӑ, тепри Ирхи тархаслу, Калӑм кунӗ, Ҫумӑр чӳкӗ, Ҫимӗк каҫӗ йӑлтах ҫав чӑваш тӗнӗпе ҫыхӑннӑ. Эсир хӑвӑра ҫав чӑваш тӗнне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратакан ҫынсем шутне кӗртетӗр пулинех. Эп ҫук. Партеевӑна чӗртсе тӑратасшӑн мар, мӗншӗн тесессӗн ҫӑваҫӗ хӑй пӗтсе пынӑ май унӑн тӗнӗ те пӗтсе пырать. Эпир улшӑнса пыратпӑр, ҫавӑнпа та пирӗн чӗлхе те улшӑнать, пирӗн шухӑшлав та улшӑнать. Эпир, мӗнле калас, ҫак чӑн чӑвашсен тӗнне тем пек ӗнентерсен те ӗненмен ҫынна ӗнентерейместӗн. Турӑ вӑл ҫавнашкал япала. Ну, ӑна вӑйпа ӗнентерме май ҫук пулӗ никама. Вӑйпа ӗнентерме май ҫук. Ҫавӑнпа та кам шырать? Пӗр хӑвата. Вӑл тупать. Мӗн сӑнлӑ пулать вӑл Христос сӑнлӑ пулать-и, вӑл мӗнле пулӗ, тата мӗскер Будда сӑнлӑ пулать-и, анчах та вӑл хӑйӗн туррине тупать. Пӗр хӑват ӑна пӑрахмасть. Сирӗн икӗ спектакль хӑвӑр ҫырни. Вӑл чӗрӗ сасӑ тата асамлӑ кайӑк ҫулӗпе. Амакайӑк ҫулӗ. Амакайӑк ҫулӗпе каҫарӑр. Чӗрӗ, чӗрӗ, чӗрӗ сасӑ. Чӗрӗ сасӑ. Чӗрӗ сасӑ сыпӑкӗ пирӗн пур эпир ӑна куракансене кӑтартса илер-ха тархасшӑн. Ҫӗн кун акни шӑтма вӑхӑт ҫитсен, Ҫӗн кун умне хура ҫӗр айӗнчен Хӗвел калчи пулса, хӗвеллӗн сарӑлса хӑюллӑн чӑваш ҫыннин кун-ҫулӗ тухӗ. Укаллӑ, ылтӑн-кӗмӗллӗ хӗлхемӗ унӑн кӗсле сасси пулса ҫӗр тӑрӑх шуххӑн юхӗ. Катаран каҫ килсен, каҫхи кунӑн мӗлки уйсене ыйхӑпа хупласан, йӗркерен-йӗркерен тӗрлӗ шухӑш йӗрки пуҫӑма пуҫтарӑна пуҫласан, ӗлӗкхи ӗмӗрсен ӗмӗлки кӗлетки куҫӑма курӑнать аякран. Хусанти ӑстасем мӗн ӗҫлӗ? Мӗн ӗҫлӗ? Йӗнерпелен йӗрен еслеҫҫӗ. Пирӗн атте-анне мӗн ӗҫлет? Пичете пуҫласа пыл ӗҫет! Имен пуян тӑванӑм. Сывлӑх пуян. Сывлӑх ҫул памасӑр ӑҫта каян? Ҫаплах, ҫаплах. Ҫаплах, ҫаплах. Юрлар-и? Кулса уйрӑлар-и? Тен ӗмӗрлӗхех чун савни? Шавра эп шӑплӑха итлетӗп. Кама калам чун хурлӑхне. Килӗсенче тирпейлӗн санал таппи шӑпланасса кӗтекенсем. Сӑпайлӑн, меллӗн, шурӑ верчеткисене хывса ан пусчӑр сан енне пӗр утӑм. Ан ҫулӑхчӑр тесен, ялан сан хӑвӑн ирӗклӗ те ҫутӑ, илемлӗ, ҫӳллӗ пулмалла. Епле пулин те, кам патне те пулин, каҫпа е ирхине сӑлтавсӑр-мӗнсӗрех кӗресчӗ. Вӗри вителӗкӳ ҫине ҫил шӑнтнӑ пуҫӑмпа ӳкесчӗ. Сан аллусен вӗрилӗхне туясчӗ ҫеҫ. Вара ҫитет те. Сирӗн спектакльте унта сӑмах янравӗ кӑна мар, унта ман шутпа ҫак поэтсен чунӗнче мӗн пулса иртни, вӗсен пурнӑҫӗнче вӗсем мӗнле тӳсни питӗ аван курӑнать. Поэтсен чунӗнче мӗн пулса иртни пирки эпир калама пултараймастпӑр. Тӗрӗссине, чӑннине. Сирӗн интерпретацире курӑнать вӑл. Вӑл ҫапла-ха, вӑл анчах та эпир ӑна чӑнласа ӗненетпӗр пек пулать. Вот чӑнласа ӗҫлетпӗр хамӑр ӗҫе, ну, спектакле суйласа илнӗ сӑвӑсемпе. Мӗншӗн ҫак авторсем? Ну, мӗншӗн, мӗншӗн ҫак авторсем? Мӗншӗн тесессӗн ытти авторсем маншӑн ытларах вӗсем юрӑ ҫыракансем, юрӑ валли сӑмах ҫыракансем. Анчах та сӑмахсем тӗлӗнмелле хитре калӑпӑр. Кӑвак чӗнтӗр карчӗ тӳпене ҫу каҫ. Е калӑпӑр сенкерленчӗ шуҫӑм Юрий Петров. Ҫеҫкере пала. Ну, тӗлӗнмелле хитре шӑрҫаланӑ юрӑра, юрӑ валли ҫырнӑ сӑвӑсенче унта чӑнах та сӑмах шӑрҫаланса пымалла. Вара ӑна юрлама та пулать. Анчах та калӑпӑр, мӗнле юрлас тесессӗн пач урӑхла Ҫеҫпӗле епле юрлас тесессӗн пач урӑхла музыка шухӑшласа кӑлармалла. Халӑх ӗҫкӗ-ҫикӗ е халӑх Турра кӗлӗ панӑ чухнехи юрӑсем калӑпӑр Ҫӳле тарӑна. Вӗсем ниепле те, калӑпӑр, Ҫеҫпӗл кӗвӗлӗхӗпе ҫыхӑнмаҫҫӗ. Ҫеҫпӗле кӗвелеме пач урӑхла е йывӑр рок. темскер ҫавӑн пек ҫӗлесный уроксем темскерсем кирлӗ. Вӗсене шухӑшласа тупмалла, вӗсем патне ҫитмелле, ӑна илтмелле, ӑна илтсессӗн тин композиторсем ҫырса пама пултараҫҫӗ. Эсир тепӗр ерок опера валли, тепӗр мюзикл валли сюжет хатӗрлесе хутӑр кунта, ман шутпа. Кунта композиторсем ӗҫлемелле кӑна пек туйӑнать. Тата ҫакӑн пек япала, эсир хӑвӑр хӑвӑр кӑна ҫыратӑр мар, эсир куҫаруҫӑ та. Ытларах Скандинави поэчӗсене куҫарнӑ. Сире хӑвӑрӑн поэзие те сире куҫарнӑ вӗт-ха. Скандинави чӗлхисем ҫине. Мӗншӗн Скандинави? Куҫарнипе ӗнтӗ. Ӑна куҫарнӑ теме пулать. Ну, пурпӗрех сирӗн тухнӑ, сирӗн сӑвӑсем урӑх чӗлхепе пичетленсе тухнӑ. Мӗншӗн Скандинави? Мӗншӗн вот кунта Айхи айӑплӑ. Мана вӗсемпе Айхи ҫыхӑнтарнӑ. Геннадий Николаевич Айхи ҫыхӑнтарнӑ. Вӑл тӗртсе янӑ мана унта. 2000-мӗш ҫулта Мальмера иртекен поэзи фестивальне вӑл мана ӑсатса ячӗ. Унӑн арӑмӗ Галина Борисовна Айхин пӗр чӑвашла тӗреве илемлетнӗ кӗпине парса ячӗ тӑхӑнса ҫӳреме. Эпӗ ӑна каялла тавӑрса патӑм, хӑвармаллаччӗ, хамах паллах, манса кайнӑ пек туса. Питӗ хитре кӗпеччӗ. Вот. Ҫавӑнпа та кунта Айхипе, мӗншӗн тесессӗн Айхи пурте пӗлетӗр эсир, чӑвашла чӑваш антологине мӗн кӑларнӑ. Тӑватӑ чӗлхепе, тӑватӑ Европа чӗлхипе. Каллех вӑл питӗ пысӑк ӗҫ. Вӑл мӗнле калас, Выртнӑ ҫӗртен, диван ҫинче выртнӑ ҫӗртен килсе кӗнӗ шухӑш та мар, диван ҫинче выртнӑ май пулӑнса пынӑ ӗҫ те мар. Мӗншӗн тесен кашни куҫарӑвне ӑна кашни чӗлхине куҫарма Айхин хӑйӗн питӗ нумай ӗҫлемелле пулнӑ. Вот Айхи хӑй пуҫтарнӑ ҫав сӑвӑсене, пӗтӗмпех пуҫтарнӑ ҫав сӑвӑсене. Ҫавӑнпа та эпир вӑл вӑхӑтра ҫав антологине куҫарма шут тытнӑ вӑхӑтра, шведла куҫарма шут тытнӑ вӑхӑтра пулнӑ вӑл. Ҫавӑнпа та эп швед, швед антологийӗнче, ну ӗнтӗ чӑваш, чӑваш шведла куҫарнӑ чӑваш антологийӗнче эп унта комментарисем ҫыраканни те пулса. Ӑнланмалла. Ҫавӑ туртса кӗрсе кайнӑ сире. Сирӗн пултарулӑх патнех таврӑнар-ха. Айхи пултарулӑхӗ пирки нумай калаҫма пулать. Эсир лартнӑ спектакльсене пӑхсассӑн, эсир мӗн ӗҫленине пӑхсассӑн, ман мӗнле шухӑш ҫуралчӗ. Диплом спектакльне те сирӗнне, мӗнле калас, йышӑнман. Ку ферма хӗрсем валли мар тесе каланӑ имӗш. Идеологие хирӗҫле спектакльсем лартнӑ эсир. Халӗ те, сӑмахран, эсир мӗн ӗҫлени вӑл темле пӗтӗмӗшле юхӑмпа пымасть. Е юхӑма хирӗҫле, е урӑх юхӑмпа пыратӑр эсӗр. Вот мӗн пек, пирӗн юрӑҫсем хушшинче те пур, сӑмахран, Владимир Яндуш е Типшӗм Сашук каласассӑн вӗсем вырӑс барчӗсем пек, Высоцкий пек, ҫапла вӗт. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне хӑйсемех ҫырса, хӑйсемех юрлаҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхне хӑйсемех кӑтартакан ҫыравҫӑсем, юрӑҫсем. Эсир те ман шутпа ҫӗм пек ҫын шутне ҫӗм пек пултарулӑх ҫынни шучӗ. Мӗншӗн тесессӗн эсир ахаль ахальтен мар ыйтрӑм. Мӗншӗн чӑваш драматургӗсем лартмастӑр тесе эсир хӑвӑр каларӑр лартма ҫырма тиврӗ лартма тесе. Икӗ спектакльне те эсир хӑвӑр ҫырнӑ хӑвӑр лартнине. Сӑмах май каласассӑн вӗсем иккӗш те Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра ҫӗнтернӗ. Эсир тӑватӑ хутчен пулнӑ вӗт Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӑн лауреачӗ. Хутчен пулса. Ну, кашнинче Ҫак ултӑ ҫул хушшинче. Тепри вӑл эсир лартнӑ андеграунд спектакльпе коллегисӗр. Андеграунд пулман. Андеграунда мӗн Чӗнтӗрлӗ чаршавра йышӑн йышӑн йышӑннӑ, анчах та ӑна вырӑн ҫӗнтереймен унта. Ну, Юрий, хӑвӑр спектакльсем патне таврӑнар. Вот мӗнле килсе тухрӑр эсир хӑвӑрах ҫырса пьеса хӑвӑрах лартасси патне? Калап вӗт, пуҫа килсен пушмак ирӗксӗртен кинеми. Тупаймарӑр ним те лартмалли. Ҫук, вот кирлӗ пулнӑ, ҫавӑнпа ҫырнӑ. Кирлӗрен. Апла пулсассӑн, Театра кирлӗрен ҫав апла пулсассӑн паянхи чӑваш театрӗ кризис тӳсет-им, кризис вӑхӑтӗнче-им? Чӑваш театрӗ ӗмӗр кризисра пулнӑ, анчах та вӑл унтан вот калӑпӑр, мӗншӗн тесессӗн, вот Максим Кошкинская пуҫлать испанцы такамӑн халь астумасть авторне, испан, испансем не мӗне чӑвашлатса революциллӗ халӑха халӑха революцие чӗнсе ҫав испанцы мӗне пьесӑна лартать. Каллех вӑл каллех революципе килнӗ. Ҫавӑнпа та революцине чӑваш шухӑшласа кӑларман. Тата революци тӑваканӗсем вӗсем большевиксем. Чӑваш интеллигенци вӑл вӑхӑтра эсерсем пулса, вӗсем пурте, те, пурте унта пӗр большевик пулнӑ. Вӑл та пулин Ҫеҫпӗл. Ыттисем пурте эсерсем. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас, пирӗн кайран сар пикесемпе, хура юпасемпе ял кинофильмсенче вот ҫав чӑвашлӑхӗ тухма тытӑннӑ, паллах. Ҫав вӑхӑтра Киремет катинче те калӑпӑр, вӑл тем пек, мӗнле калас, киреметсене, турра хирӗҫ кино пулнӑ пулсассӑн та, Унта чӑвашлӑхӗ, мӗнле калас, Максим Кошкинский хӑй калӑпланӑ сӑнарта ҫунса тӑрать. Е ун пек артист, ун пек, ҫавӑн пек уҫӑ артист, ӗнентерӳллӗ артист урӑх пӗлмест. Вот Максим Кошкинский тунӑ сӑнар, вӑл экран ҫинчен зала сиксе тухать. Зала ҫунтарма тытӑнать тӗрӗссипе каласассӑн, ӑна курнӑ пулсан эсир. Курнах ӗнтӗ. Вот пирӗн чӑваш драматурги пирки калаҫас пулсассӑн, халиччен лартман тӗлӗнмелле вӑйлӑ мӗн пур. Укӑлчакасси? Укӑлчакасси. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ пьеса. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ. Ӑна эпир халь тытма та хӑраппӑр. Эс мана мӗне, ман ҫул ҫав пек урӑхларах тесе, ман ҫул-йӗр пултарулӑхра урӑхларах тесе тӗрӗсех калатӑн пулӗ, мӗншӗн тесен эпӗ ҫав вӗренекен позицийӗнчен пӑрӑнасшӑн. Мӗншӗн тесен ман хамӑн куҫ пур, ман хамӑн хӑлха пур, пӗри анчах илтет пулин те, пӗр куҫ анчах курать пулин те, пурпӗрех, мӗнле калас, ман хамӑн ҫул пур, ман хамӑн йӗр, йӗрпе пымалла. Ман хамӑн шухӑшланине каламалла, ҫын шухӑшланине мар. Пултарулӑхра вӑл, пултарулӑхра ҫын пек тӑватӑн пулсан ку сан ӗҫ мар. Сан урӑхла ӗҫлемелле, сан хӑв шухӑшланине кӑтартмалла, хӑв шухӑшланине каламалла. Апла пулсан эп ӑнлантӑм, сирӗн пултарулӑхри ҫула вӑл драматургире те, ну, эсир лартакан пьесӑсенче те, эсир, эсир ҫыракан сӑвӑсенче те, прозӑра та ҫав чӑвашлӑха шырасси хӑйне евӗр, чӑвашлӑха кӑна мар, пултарулӑх хӑйне евӗрлӗхне кӑтартасси. Вӑл ҫеҫ мар, ун ҫинчен шухӑшламастӑн пулӗ, анчах та тата тепӗр япала каласа хӑварам. Чӑвашлӑха сыхласси, шырасси терӗн. Чӑвашлӑх эс чӑнласа ӗҫленӗ чухне, чӑнласа курнӑ чухне, илтнӗ чухне, шухӑшланӑ чухне чӑвашлӑх вӑл курӑнмасӑр пултараймасть. Эсир ӳнер улахӗсем вунпиллӗкмӗш ҫултанпа ирттеретӗр. Чӑваш хӑвачӗ тӗнче ӳнерлӗхӗнче мӗн шайра тӑрать вара? Чӑваш хӑвачӗ тесессӗн, вот ҫав тери мухтанса калас килсессӗн, пирӗн тӗнче шайӗнче, тӗнче литературинчен мӗнле калас, аякра тӑман е тӗнче литературин картинче ҫаврӑнса ҫӳрекен авторсем те пур. Ну, вӗсем те кирлӗ. Ӗҫӗсем те пур. Ҫаврӑнса ҫӳрекен. Вӗсем ют мар, тӗнчене ют мар. Эпир леш вӗренекенле ҫырнисем вӗсем тӗнчене кӗреймеҫҫӗ. Вӗсем тӗнчене кирлӗ мар. Вӗсем ак кунта шалта хамӑр хушӑра ҫынсем пек пурӑнас тесе ӗҫленисем. Ҫавӑнпа та вӗсем пултарулӑх шутне е ӳнер шутне, ӳнер картине лартма, ларма пултараймаҫҫӗ. Халь эп илтнӗ тӑрӑх эсир каллех кинора ӳкернетӗр пулмалла? Ан та кала, ан та кала. Тӗлӗнсе хытса карӑм. Тӗлӗнсе хытса. Юман рольне вылятӑр-и? Мӗн? Юман рольне терӗҫ. Юман рольне мар. Унта леш ҫырма урлӑ каҫаракан, шыв урлӑ каҫаракан кимӗҫӗ пур. Вот ҫав, ҫавӑн рольне. Вӑл ӗнтӗ грек мифологине кӗрсе кайсассӑн вӑл Харон пулать. Чӑвашла, чӑваш тӗнне пӗлекенсене вӑл аша пулать. Аша вӑл ҫавӑн пек мӗн хитре кӑна хӗр, вӑл чун, кӗлӗ. Вӑл мӗн ҫавӑн пек вилнисен чунне леш тӗнчене илсе кайканни. Вара хӑҫан хӑҫан курма пултаратпӑр эпир ку? Ӑна Рябцевӑран ыйтмалла. Елена Рябцева. Ага, ҫавӑнтан ыйтмалла, мӗншӗн тесен унта. Ну, Иосиф Александрович, тавтапуҫ сире пирӗн пата килсе курнӑшӑн, хӑвӑр шухӑшӑрсемпе паллаштарнӑшӑн сирӗнпе калаҫма питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Эпир вара аса илтеретпӗр, пирӗн патра паян хӑнара Иосиф Дмитриев Трер этнорежиссер, драматург, поэт, куҫаруҫӑ пулчӗ. Сирӗнпе вара сывпуллашатпӑр, тепре тӗл пуличчен.